Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Dorota Chrobak, jest ze mną Ola Stelmach, tłumaczka. Czekamy na naszego gościa, Ousmane Samaseku. O, jest, dobrze. To może ja będę mówić, ponieważ reżyser nas nie widzi, to ja po prostu zacznę tylko rozmowę. Wszystko będzie tłumaczone na francuski. Dzień dobry, jak się czujesz? Bonsoir, comment ça va? Oui, ça va et vous, j'espère que vous allez bien et que tout se passe bien et que la projection s'est super bien passée et que voilà, vous avez apprécié le film. Dobry wieczór, u mnie wszystko w porządku, mam nadzieję, że u Was też. Mam nadzieję również, że bardzo Wam się podobał ten film i że projekcja się udała. To w takim razie ja ze swojej strony poproszę o gorące brawa dla naszego gościa. Mam nadzieję, że usłyszy. Merci. Ja zacznę może od paru pytań takich na rozgrzewkę, potem oczywiście oddam głos Państwu. Moje pierwsze pytanie oczywiście takie, w jaki sposób udało się Tobie znaleźć ten ośrodek Caritasu, który jest, no w zasadzie on jest głównym bohaterem tego filmu, bo jest to rzeczywiście niezwykłe miejsce o takim niezwykłym klimacie. W jaki sposób udało Ci się tam trafić i rozpocząć zdjęcie? Alors d'abord quelques questions de ma part et ensuite je vais passer la voix au public. Alors la première question pour ouvrir, comment tu as trouvé cet endroit, celui de Caritas, qui est un vrai héros de ton film et comment tu as pu, qui est un endroit assez extraordinaire et comment tu as pu commencer à filmer là-bas? Alors, dès le début du projet, en fait, je savais que je voulais faire un film sur la thématique de l'immigration, mais mes idées, c'était plutôt faire un film un peu poétique qui parle de la brutalité du désert et tout ça. Et j'ai fait la rencontre de la Maison des migrants en décembre 2018 lors d'une conférence qui parlait de l'immigration organisée par STEP à Ouagadougou, Burkina Faso. Et j'ai été un peu intrigué par ce qui le conférencier disait par rapport à la maison des migrants et par l'histoire d'une dame du nom de Natacha qui se trouve dans cet endroit depuis plus de 5 ans et dont elle ne sait plus comment retourner en famille parce qu'elle a perdu la mémoire suite à différents traumas qu'elle a eu sur le cours du voyage. Donc, cela m'a donné la curiosité et l'envie d'aller à la rencontre de cet espace, cet endroit. Et c'est ainsi que je suis allé là-bas en fin décembre. Et dès que je suis arrivé, j'ai compris que cet espace allait être le protagoniste en fait du film. Na początku tego projektu wiedziałem, że chcę zrobić film o migracji, ale chciałem, żeby on był bardziej poetycki, żeby pokazywał brutalność życia na pustyni. W 2008 roku pojechałem na konferencję na ten temat organizowaną w Burkina Faso i zaintrygowała mnie tam historia tego ośrodka opowiadana przez uczestników konferencji, a zwłaszcza historia pewnej kobiety, Nataszy, która żyła w ośrodku od ponad 5 lat i która straciła pamięć w wyniku traum, których doznała na pustyni. I ta ciekawość popchnęła mnie do pojechania tam i do spotkania się z tym ośrodkiem właśnie, który stał się bohaterem mojego filmu pod koniec grudnia 2008 roku. No właśnie, skoro rozmawiamy o Nataszy, ona w pewnym momencie mówi, że przebywa w tym ośrodku 5 lat. Czy to jest taki standardowy czas, w tym sensie, czy rzeczywiście ludzie, którzy tam przebywają, tyle czasu aż spędzają, a może są przypadki, kiedy ktoś przebywa jeszcze dłużej? Czy były przypadki osób, które tam spędziły jeszcze więcej czasu niż Natasza? Alors, tu as mentionné Natacha qui est passée là-bas 5 ans ou plus de 5 ans. Est-ce que c'est la période normale? Est-ce que c'est le temps standard que les gens passent là-bas ou ça arrive que les gens
passe dans cet endroit ou dans des endroits comme ça encore plus de temps? Non, normalement, la maison du migrant, normalement, en fait, selon les règlements de la maison du migrant, celui qui passe là-bas, que ce soit la personne qui part, qui continue son chemin vers le désert ou qui revient du désert, a le droit de rester 10 jours, le temps de se poser, de se reposer, de renouer avec une certaine humanité, d'avoir des soins de santé et de décider de continuer. Et Natacha, elle a plus duré parce qu'elle est dans un état maladif, vu qu'elle ne se souvient plus d'où elle vient et comment retourner en famille ni comment continuer. Donc, elle est restée plus longtemps parce que la maison lui permet aussi d'avoir une sécurité et une stabilité en fait. Et ceux qui viennent là-bas, majoritairement, ne durent pas en fait. Ils sont juste sur un laps temps de passage en fait. Ouais. Et Natacha, c'est une exception. W tym ośrodku dla migrantów, zgodnie z regulaminem, niezależnie od tego, czy są to osoby, które udają się na pustynię, czy które z niej wracają, można spędzić 10 dni, żeby odpocząć, żeby spotkać się z lekarzem na przykład, żeby zobaczyć przez chwilę innych ludzi w czasie tego pobytu na pustyni, żeby doznać troszeczkę kontaktu z człowiekiem, człowieczeństwa. Natasza jest chora i nie pamięta, skąd przyszła, nie pamięta, dokąd szła, nie pamięta, jak wrócić do domu i dlatego ten dom zapewnia jej jakiś rodzaj bezpieczeństwa i stabilizacji w jej sytuacji. Natomiast jest to absolutny wyjątek i zazwyczaj taki dom służy tylko ludziom, którzy są w drodze. Jest takim miejscem chwilowego pobytu. W pewnym momencie filmu jeden z bohaterów opowiada, że od osób, które chcą się przedostać z tej środkowej Afryki do Europy, udaje się to około 1%. I moje pytanie jest takie, czy on opowiada tę historię po to, żeby trochę postraszyć tych pozostałych chętnych do przeprawiania się przez Saharę, czy to są rzeczywiście autentyczne liczby, czy ryzyko przeprawiania się przez Saharę, przez to strasznie trudne, nieprzyjazne miejsce i też jak gdyby bycie narażonym na ataki dżihadystów i no po prostu zwyczajnych rozbójników, czy to faktycznie wygląda w ten sposób, że tylko jedna osoba na 100 dociera do celu? Alors, l'un des héros du film raconte, le monsieur qui s'occupe de la maison du migrant, raconte à un certain moment que c'est juste 1% des gens qui pensent traverser le désert qui arrivent à leur objectif, à atteindre leur objectif. Et il dit ça juste pour faire peur à ces jeunes filles ou ce sont des chiffres authentiques? Est-ce que le risque des attaques des djihadistes ou des voyous qui sont quelque part dans le désert est vraiment réel? Est-ce que ça se confirme en réalité? Oui, et absolument en fait, c'est qu'il y a un réel risque dans cette traversée du désert. Déjà, il y a le risque naturel qui est que le désert, c'est un endroit vaste qui est très ensoleillé, il fait plus de 50 degrés dans le soleil et dans le désert. Il n'y a pas d'eau ni d'arbres et les arbres qui sont là-bas, on ne peut pas s'y réfugier. Donc, ça fait que déjà, ça, c'est un risque. Au-delà même de ce risque naturel, il y a aussi les risques humains il y a tellement de trafic d'armes dans le désert, du trafic humain, du trafic d'organes humains, d'enroulement également dans des groupes djihadistes et extrémistes qui font que la majorité de ceux qui essaient de traverser sont confrontés à de nombreux dangers. Ça, c'est les hommes et à plus forte raison quand c'est des femmes qui sont la plupart du temps utilisées comme des objets sexuels par des groupes armés et autres et des bandits. Donc, ça fait que le risque, il est encore plus grand. Je ne pourrais pas exactement confirmer les 1% du coordinateur parce qu'il maîtrise mieux cet aspect. Mais ce qui est sûr, il y a un réel risque, il y a un grand risque quand on décide de traverser cet endroit. Parce que ce n'est sous le contrôle d'aucune armée, en fait. Merci.
Otóż tak, ryzyko przeprawienia się przez pustynię jest ogromne i wynika z dwóch czynników. Pierwszym jest czynnik naturalny, to znaczy pustynia jest miejscem bardzo nasłonecznionym i panuje tam temperatura ponad 50 stopni Celsjusza, nie ma wody, nie ma drzew, nie ma po prostu gdzie się schować, więc to przyczynia się też do tego, że ludziom się nie udaje jej przeprawić przez pustynię, a drugi czynnik to jest czynnik ludzki, to znaczy jest tam, na pustyni panuje bardzo duży przemyt i dotyczy on zarówno broni, jak i ludzi, jak i organów. Grasują tam różne grupy ekstremistyczne i to jest największe ryzyko, zwłaszcza dla kobiet, które wyczerpane podróżą przez tę pustynię łatwo padają łupem takich grup i stają się po prostu przedmiotami seksualnymi sprzedawanymi gdzieś. Dlatego to ryzyko jest bardzo duże. Nie jestem w stanie potwierdzić 1%, o którym powiedział opiekun tego ośrodka, dlatego że on zna się na tym lepiej niż ja, ale ryzyko takiej przeprawy jest naprawdę bardzo duże. Czy już może ktoś z Państwa miałby ochotę zadać pytanie naszemu gościowi? Jeżeli nie, to ja oczywiście będę dalej prowadzić rozmowę, ale jeżeli ktoś będzie chciał się... Tak? Może... Alors, c'est la question du public. Et dans le remerciement, à la fin, tu remercies à ta famille qui, dans l'histoire, t'es séparé, dont tu es séparé. Et c'est la question sur ton histoire personnelle. Ouais, Ah, ok. Ouais. Vas-y. Non, c'est la question sur la passion qui t'a séparé de ta famille. Ah, ok, oui, en fait, je remercie à chaque fois avec cette phrase dans mes différents films, ma maman et ma famille, parce que moi, je vis au Mali et ma famille vit en Côte d'Ivoire, à Abidjan. Et ça fait que je voyage beaucoup, en fait, et cela fait que j'ai du mal à voir ma famille régulièrement sur l'année. Je peux faire beaucoup de temps avant de la voir. Et c'est dû au travail que je fais. Donc, pour moi, c'est important à chaque fois de les remercier d'avoir accepté cela. Et voilà, c'est fort parce que mes frères, ma maman, mes parents, ils sont tous habillants. Et moi, voilà, je vis au Mali, donc c'est un peu assez compliqué, assez difficile en fait, mais bon, aussi c'est dû au fait que ici, c'est ici que je fais mes films, c'est ici que j'ai ma structure de production, c'est ici que j'ai appris le métier que je fais et tout ça, parce qu'à la base, moi je suis arrivé en 2002 au Mali pendant la crise ivoirienne et là, depuis là, je suis installé ici. Et je fais le métier de cinéaste et ça fait que je suis éloigné des miens et ça c'est difficile souvent. C'est plus ça en fait. Merci. Zawsze dziękuję tym zdaniem mojej mamie i mojej rodzinie, ponieważ ja żyję w Mali, a oni na wybrzeżu Kości Słoniowej. I bardzo dużo pracuję, bardzo dużo podróżuję, co nie daje mi czasu na spotykanie się z moją rodziną. Bardzo dla mnie jest również ważne to, że oni akceptują ten mój sposób życia. Moi bracia, moja mama, cała moja rodzina, wiem, że to jest dla nich trudne, a z drugiej strony ja tutaj w Mali mam swoje filmy, kręcę swoje filmy, mam swoją wytwórnię. Tutaj nauczyłem się tego, co robię, nauczyłem się zawodu. Przyjechałem tutaj w 2002 roku w czasie kryzysu na wybrzeżu Kości Słoniowej i tak naprawdę tutaj zostałem filmowcem, zostałem twórcą filmowym. No ale z powodu tego braku czasu nie może się widzieć z rodziną. Czy ktoś z Państwa ma następne pytanie? Świetnie, to poproszę.
Alors, une autre question du public. Qu'est-ce qui est, à ton avis, le plus difficile lors de la création de films de ce type, du point de vue humanitaire, mais aussi du point de vue technique? Quelles sont les plus grandes difficultés? Je pense que ce qui est très difficile en fait quand on fait ces films du point de vue humain, et c'est le fait qu'on s'attache rapidement aux personnes qu'on filme et on s'imprègne de leurs différentes histoires et on se reconnaît dans ces histoires. Et après, c'est assez difficile de s'en détacher. Et voilà. Parce que moi, de loin, je connais l'immigration parce qu'il y a 32 ans de cela, il y a mon oncle qui est parti et qui n'est jamais revenu et dont la famille attend toujours un retour, le retour du fils glorieux. Mais quand j'ai commencé à faire ce film et à écouter les différentes histoires que j'ai eu à entendre dans ce lieu, ça m'a fait comprendre à quel point l'immigration représente différents parcours, différentes histoires, mais dont le point commun est que l'immigration, c'est un projet de famille, en fait. Et du point de vue humain également, c'est assez fort et assez difficile de filmer, par exemple, la scène du départ des filles. Pour moi, c'est assez difficile de les voir partir et de tenir ma caméra et de continuer de filmer parce que d'un côté, je ne voulais pas qu'elles partent. De l'autre côté, il fallait que je filme pour montrer également leur départ. Donc, c'était assez, en fait, compliqué. D'un point de vue technique, ce qui est difficile quand tu fais ce type de film, c'est que il va falloir, en fait, que tu puisses avoir une petite équipe pour ne pas que les gens se sentent trop opprimés ou même trop en fait envahis par l'équipe du film en fait. Donc on était soit c'était moi seul qui filmait, soit j'étais avec un ingénieur son qui se faisait très discret par moment et voilà, techniquement aussi, au-delà de ça, c'est quand on est dans cet espace et qu'on veut faire un film cinématographique, c'est de réfléchir au-delà de ça. Et nous, c'était important dès le départ que le désert ait une place prépondérante dans la structure narrative du film, d'où on a essayé de mettre en quatre grandes parties le désert qui revient, avec des histoires qu'on nous raconte, avec même le silence du désert qui nous amène dans cette traversée sans pour autant être avec un personnage. To, co było bardzo trudne z punktu widzenia takiego ludzkiego, to to, że bardzo szybko tworząc takie filmy można się przywiązać do swoich bohaterów, rozpoznawać również swoje osobiste doświadczenia w ich historiach. No i tak też było w tym wypadku. Ja również znam doświadczenia imigracji i tutaj ta historia wujka, który zniknął, który wyjechał i nigdy nie wrócił. I słuchałem różnych historii w czasie kręcenia tego filmu, co pozwoliło mi uzmysłowić sobie, do jakiego stopnia historia migracji jest różnorodna. I jednocześnie zdałem sobie sprawę, że migracja jest zawsze jakby pewnym projektem rodzinnym, całej rodziny. Trudne było również w tym filmie to, że na przykład taki moment, kiedy te dziewczynki odchodziły, wyjeżdżały, wyruszały w drogę, ciężko było mi utrzymać kamerę. Jednocześnie bardzo chciałem, żeby one zostały, żeby nie ruszały w tę drogę, ale wiedziałem, że muszę tam stać i filmować i to było dla mnie bardzo trudne. Z punktu widzenia technicznego w takich miejscach największym wyzwaniem jest to, że muszę mieć bardzo małą ekipę i głównie dlatego, żeby nie przytłaczać ludzi, którzy mieszkają tam, nie przytłaczać tych bohaterów, dlatego albo byłem sam, albo miałem ze sobą jednego dźwiękowca, który starał się być bardzo dyskretnym. Trudne też było to, że od początku chciałem, żeby pustynia miała swoje miejsce w tym filmie, więc trzeba ją było jakoś wkomponować w strukturę narracyjną tego filmu i dać jej miejsce. Chciałem to między innymi ukazać poprzez ciszę pustyni i stąd takie sceny w tym filmie. To jeszcze w takim razie chciałam dopytać, skoro pojawiła się pustynia,
Tam w pewnym momencie oglądamy taką scenę, kiedy mężczyźnie jest golona głowa i padają takie słowa, że właśnie w takim miejscu posiadać długie włosy to jest bardzo zły pomysł, ponieważ pył z pustyni się wciska dosłownie wszędzie. Chciałam spytać, jak to wyglądało właśnie kręcenie szczególnie w tych miejscach, kiedy już tego piasku było rzeczywiście bardzo dużo, tego pyłu. Czy był potrzebny do tego jakiś specjalny sprzęt, a jeżeli nie, to w jaki sposób się chroni kamerę, no bo to jest delikatna struktura, delikatny sprzęt i myślę, że taki pył nie działa na nią najlepiej. Alors, une question plutôt technique. Tu as mentionné le désert et on a vu une scène où le directeur de la maison du migrant rase la tête d'un migrant qui est là de passage. Et là, il dit que c'est pas très bien d'avoir des longs cheveux dans le désert parce qu'il y a cette poussière qui rentre de partout. Et du coup, une question technique. Est-ce qu'il est difficile de filmer dans un endroit où le sable domine vraiment l'environnement et de quelle façon tu as pu protéger ou tu as dû protéger le caméra et ton équipement technique? Merci pour la question, c'est une bonne question. C'est pas évident de filmer dans un espace comme ça pour deux raisons. Déjà à cause du vent violent qui est très fréquent là-bas avec de la poussière énorme. Et c'est vrai qu'on était quand même préparé à cela, à changer la lentille des objectifs à chaque fois, à nettoyer la caméra, à couvrir la caméra, à être dans un endroit où la poussière ne rentre pas assez et que ça ne touche pas la caméra, mais aussi à tout le temps garder la caméra dans son sac et tout ça. Et oui, c'était un travail pointueux, il fallait toujours être aux aguets, être prudent et puis parce que dès qu'il y avait un souci technique, c'était le tournage qui était remis en cause, il fallait reprendre, il fallait aller encore retourner dans la capitale à Bamako, qui est très loin, pour chercher des équipements de tournage et tout ça. Et c'était pas évident. Et puis, au-delà de ça, il y avait l'aspect sécuritaire. Il fallait pas trop se faire voir aussi avec la caméra parce que c'était un no man's land et c'est assez compliqué d'avoir une sécurité pour une personne qui filme et tout ça. Merci. To jest doskonałe pytanie, bardzo za nie dziękuję. Filmowanie w takich miejscach nie jest oczywiste. Wieje tam bardzo silny, brutalny wiatr, gwałtowny wiatr, który często niesie ze sobą ogromne ilości tego pyłu pustynnego. Oczywiście byliśmy na to przygotowani, często zmienialiśmy obiektywy, czyściliśmy je, przykrywaliśmy. Trzeba było ciągle pilnować, żeby kamera była wkładana do torby i również staraliśmy się szukać takich miejsc, w których nie byliśmy wystawieni na ten gwałtowny wiatr. I trzeba było być po prostu ciągle ostrożnym, dlatego że te problemy techniczne mogłyby podważyć w ogóle cały nasz pomysł i całą pracę, którą do tej pory wykonaliśmy. Gdyby coś się zepsuło, trzeba byłoby wracać do stolicy, do Bamako, żeby szukać nowych elementów sprzętu i to mogłoby stanowić duże problemy, ale jednocześnie też musieliśmy się trochę ukrywać, dlatego że z powodów bezpieczeństwa, dlatego że to nie jest zbyt bezpieczne, żeby pojawiać się z kamerą w takich miejscach, które są tak naprawdę ziemią niczyją i po prostu staraliśmy się też za bardzo nie afiszować z tym, że filmujemy. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Tak?
une autre question du public. Alors, le film commence par une scène très très forte qui se passe sur le cimetière, là où tu montres les tombes des gens qui sont décédés dans le désert. Est-ce que c'était ton objectif lors de l'édition, lors du montage, ou parce que le reste du film est assez, disons, est très calme et très endormi, pour ainsi dire. Et est-ce que cela résultait de la chronologie du film ou tu voulais vraiment mettre cet accent tragique sur le destin des gens qui traversent le désert? Euh, vous m'entendez? Souci, mais... Allô? Allô? Oui, on est là? Oui, oui, c'est bon là? Ok. Oui, c'est bien. Ouais. Oui, oui, exactement. En fait, pour moi, dès le début, en fait, de ce film, je voulais pas que ce soit un film alarmiste. Quand on est un film dont on a l'habitude de voir les échos dans les médias, où on voit des milliers de migrants qui sont morts sur la mer ou dans le désert, pour moi, il était évident, en fait, de faire un film qui montre qu'il y a beaucoup de disparus, en fait, dans cet espace qui est le désert, mais pas que ce soit le propos du film tout le long du film, en fait. C'est pourquoi dès le début, on a installé le débat et on a laissé le film se construire sans pour autant qu'on ait totalement ces images en tête, en fait. Oui, c'était important que ça vienne au début et que ça n'englobe pas toute la structure, en fait, narrative du film. Ouais. Od początku wiedziałem, że nie chcę robić filmu, który miałby wzbudzać panikę, który miałby alarmować. I chciałem uniknąć takich obrazów, które znamy z mediów, które pokazują nam ogromne grupy migrantów ginących w morzu czy na pustyni. Chciałem zaznaczyć, że wiele osób naprawdę znika gdzieś na tej pustyni, ale moim celem nie było uczynienie z tego takiego głównego tematu filmu. I dlatego zacząłem od tej sceny, żeby zaznaczyć ten problem i ten temat, ale potem film jakby opierał się na tych historiach ludzi mieszkających w ośrodku. Było ważne, żeby od tego zacząć, ale nie chciałem, żeby zdominowało to cały film. Proszę Państwa, dostałam sygnał, że powoli musimy kończyć, więc może jeżeli ktoś ma z Państwa pytanie, to już będzie nasze ostatnie pytanie. Ktoś jeszcze chciałby zadać? Et c'est la dernière question parce que le temps file vite. Et alors c'est la dernière question du public. Est-ce que tu as jamais envisagé de partir avec les migrants à travers le désert ou ça n'a pas trop de sens? Pour moi, en fait, ça n'avait pas trop de sens de le suivre en fait dans cette traversée parce que il y a pas mal de reportages qui ont été faits dans ce sens et tout ça. Donc il fallait trouver quelque chose de plus original qui ne signifiait pas la même chose en fait. Et pour moi, je me suis dit en fait montrer juste le désert en fait avec des voix qui survolent ce désert, des voix qui s'entrechoquent, des histoires qu'on nous raconte, est encore plus fort que d'avoir cette périple de la traversée. Et aussi, je voulais rester dans un endroit assez clos et tout ça, sans suivre les gens. C'est vraiment un choix de réalisateur, c'est un choix narratif, c'est un choix structurel également. Et voilà, je ne voulais pas les suivre en fait dans le désert. Merci. Moim zdaniem nie ma to zbyt wiele sensu, żeby właśnie wyruszyć z nimi, podążać za nimi z kamerą, dlatego że powstało już sporo reportaży na ten temat i wolałbym znaleźć coś bardziej oryginalnego, gdybym miał robić o tym następny film. Myślę, że ukazywanie pustyni, takiej
pustej pustyni i z głosami z OFF-u różnych osób, które opowiadają swoje historie, które się nakładają na siebie, ma o wiele większą siłę niż pokazywanie takiego szlaku, który oni przebywają. I taki był też jakby tutaj wybór narracyjny i myślę, że gdybym miał możliwość, to nie wyruszyłbym z nimi w taką podróż. W takim razie poproszę jeszcze raz o gorące brawa dla naszego gościa. Bardzo dziękujemy za to spotkanie. Merci beaucoup pour ce Q&A. Merci à toi pour ce film. Merci beaucoup à vous tous. Merci d'être restés et merci d'avoir apprécié le film. Merci au festival de l'avoir sélectionné. Merci à toute l'équipe du festival pour ces projections et tout ça. Et encore, je présente toutes mes excuses et au public, aussi au festival d'avoir eu voilà, ce contretemps qui m'a empêché de venir et tout ça. Et ça allait être pour moi une belle découverte du pays, mais aussi de ces festivals magnifiques dont j'ai entendu parler depuis très longtemps. Merci à vous. Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję, że przyszliście, dziękuję, że zostaliście na tym spotkaniu i że doceniliście ten film. Bardzo dziękuję organizatorom festiwalu za to, że wybrali mój film w swojej selekcji i jeszcze raz bardzo przepraszam, że nie mogłem dotrzeć osobiście, ale pewne problemy sprawiły, że nie jestem w stanie teraz podróżować. Bardzo mi przykro, że nie mogę być tutaj z Wami i również poznać trochę tego kraju i uczestniczyć w tak wspaniałym festiwalu, o którym już od dawna słyszałem, ale bardzo Wam wszystkim dziękuję. Merci à toi et bonsoir. Merci. Ciao.